Akakiiko kakebembirwemu Kisa Steven omuny'ishengyero wa Luuka South Constituency. Okucondooza okwakorwa aha omurembo rwa Mbarara nikworeka ngu Pooriisi tekakozire gye kyahika omu kurinda n'okureeberera embohe ezi ezirikutuura n'akakooko ka siriimu. Tudde nti obulwadde bwa mukenenya ate bweyongedde nnyo mu bantu baffe n'okusingira ddala abali mu makomera ne twewuunya kiki ekiri mu kkomera. Akakiiko kahika n'omu bihome bya Prisons na munonga ekya Mbarara Main Prison. Oku n'obu baaba bari gye, ebikwataine n'eby'entambura, obujanjabi n'emibazi kuba mikye nibyo bikiriyo nibiteganisa abarikutuura n'akakooko ka siriimu omu kihome eki. The request I wanted to make is that we have these HIV patients. That if we came up with something like that for High Court sessions to see how to move out these HIV positive inmates, I think it would do us a good service to reduce on this number. Tudde nti mu prison embeera nnungi kuba bw'aba bamuyingiza mu kkomera babateekateeka ne babatesitinga okulaba oba nga balina obulwadde, abo abazuuliddwamu ne babateeka ku ddagala. Ekyo kibadde kirungi nnyo wano mu prison. Ate bwe tusanze waliwo endwadde endala eziri related ku HIV nga TB, tusanze nti nabo babaawula, tebabeera na bali. Tusanze nti n'endya nabo abo abalina akawuka ka siriimu balabirirwa bulungi. Okurambura oku kuriyo nikukorwa okwetooroora eihanga. Tugenda kuddayo tuwe ripooti ku floor ya Parliament tulabe nti ebyo ebitagenda bulungi bitereezebwa n'okuwabula gavumenti okubeera nti amadagala n'ebintu ebyetaagisa mu makomera biteebwayo. Abwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.